Credit Impact Indigenous Channel a hung kilha Kuki Channel jouse nabonchauvin nilhah pha. Chutah le agetvei channa Chipin Thei Talk Show hung lhun thei tah kit jiuvin, amasapen kipa thu ini sei uvin. Tuni a hi guest hi music lama ichan gei ham entertain ini piu chutah le kapu Kuki Artist Progressive Union a ex-secretary ana pohpeh u Pu Kamboi Baite tunin studio a kakoma atou tan. Pu Kamboi Baite lemna in amasapen ama chu kahin lem e studio. Pu Kamboi, ikihou masangin, kitile, nangma hi hoilai kho nahi ham, ahilouleh nahin dan, nachanchin, nanu napa min, hoilai nahung seilen ham, kum ijat naphah tam ti chu, ahin ve mipi jousen ahet ding, ahet nom ding tahsan umin, hijeh chun nangma hi chanchin chu neokhat hin seipeh u. Hangpeh a chu kei hi, ti Lamlai, Ukhrul District a, Phungjar Block a khu na. Lai khu Lamlai kiti khat na um a, kahung penna mun hi a. 99 kilah vel a chu Sugnu ti Lamlai a kahung chen kit e. Aban le kanu le kapa chu ahile, kapa vang um tapon, kanu chu tuchan in aum nalai in, adam nalai in. Amin hon chu ahile Jamkholun kapa, kanu Phalning. Chu hi jeng family member hi, kabon bon uva kanu le kapa chan a mi ko kahi ve. Kipa um le mipi jousen Pu Kamboi Baite hoilai hung seilen a chutah le, ahinsung condition itobang ham ti chu neokhat ahin sei tah in ahe tauvin kipa um le jengin. Ipi le Pu Kamboi, kihoulimna hi nomtah in hung kihou hitin, ama hi seima bangin lasa mi ahilouleh Kuki sunga dinga kineppi ana um tah, kineppi um tah Pu Kamboi lasa ahi toh kilhonin ama career sung thu le la ho chu neokhat hung kihou diu hintin. Ipi le, amasapen a kadoh nom chu, nangma hinkho hi na, mi khat hinkho hi la ahilouleh jai la hi apoimo in, hichu nangma hinkho apoimo dan chu chomkhat nin seipeh. La hi, kei keu hi pon tin, mi jousen jong ahet ding kagingchan na. Music kiti teng le, ti ase cha jong ahilou le, lampia che lai ho jong khu. Music khat ajah le, a movement kikhel jeng a, mihem lungthim hi, alunghang jong kipasah jeng thei dan in kahen. Aban le, insung hen lang kholai hi jong le, chi music hin, mi le khat le khat kikah a chamna hi hatah in mu thei louna bou atong joh joh ti hi katahsan dan ahi. Nangma sei dan chu, nangma in khuman tah hi hi jong le, mipi japi lhangpi a dinga chu. Lhangpi a dinga chu. Athu hi sangin ala chu akijah teng le, lungsung chu na atong joh e ti hin kipa um le jengin. Ahile, la kiti ahilouleh, jai la kiti hin ipi kikhehna nei? La kiti teng le, tulai khangthah pao ti mai u tin. Jai la kiti teng le, la a hung kioidoh teng le khun jai la tilou a chu la kimo ti theilou khat um in na. Alhangpi a chu golui pao ti me ti jeng u te jai la kiti hi. Ahile poem vel, lekha vel a jih teng le jai la akiti in. La hi ta lhangpi kihouna mei mei ho a kimang e. Kahet dan. Ole. Kipa um in, ahile, tua hi gasei ding la hi ti teng le, atam in, Pathen la, vahchoi la, lunglen la, gamngai la, ahilouleh, jat chom chom a hi kiminvon a hi aum in, ahile, gasei ding in chun, gospel la sa ho hin, love song sa jing la, mi ho hi, love song hin sa jing le ti hi, amo lungdei lampi ahin hichu nangin ichan gei a, iti na pom am? Gospel toh love song ti mai u tin. Akikhehna hi tampi aum na in, jongle alhangpi a eiho nam sunga ichepi dan ho hi, gospel khat in, gasei khel khel hi jongle, ama in ahet chet jeh a Pathen lhagao lam thu a, toh kisai a chu, ahet chet jeh a Pathen thangvahna la gasah teng le, hichu, ahelou lai ho, love song sa lang ho, lunglut lang ho chu, hithei hen lang che lhagao thu a hin, la a kon, music a kon in jong kiman thei le, kei het bang hin, kei sah bang hin hung sa thei hen lang hile, lhagao lampi a hin, kipui jang nahi ding ham, ti jong hi amaho lunggel a um tei ding ginchat um. Chule love song lang hon jong, a feel a galut lou lai jeh a chu ahet lou ngai mai tin tina. Love song kiti teng le atam kit in jan asei bang a. Country song um in na. Puldou la. Puldou lunglen la, puldou la um in. Aban le tulai rap song, hip hop langa. R&B ti ho, kiti ho, jat jat um in. Gamngai la kiti teng le eihon country song ho di hieng di hia. Chu hi ama ama tahsan le hetna dungjui a love song sa hon jong achepi dan in kangaito in ahi. Chule, love song hi ahethem lou tahtah in chom chom in ala jin na, gospel hon jong. Chikah chomkhat kasei nom khat chu. Gospel in love song ho hi nasatah a dem nom ahilou a le, ama lungvop dan a chom chom a la loi jong um in na. Love song hon jong gospel ho chu ta la loi jong um in. Hiche hi inam sung uva thil phalou tah khat na music lampang a kangaito ahi. Thei hen lang hile, amit a kip in hiche hetthemna hi kinei thei hen lang hile vang chu kipumkhat kilungkhat na um inte ti katahsan dol e. Chuchu hile, ti dan chu, gasei dinga chu, la chu la in koi u te ti chu ahi jeng in na. La, love song i sah jeng vang a chu ahilou le, love song thil khat i ga bol jeng vang chu Pathen hou lou chu kihi deh pon la. Eima la dan pa chu chom chom na hi kha ta jeh bou chu i kikah uva chu neo khat kikhantelna na um kha hi ti chu i he uvin. Ipi le, tulai a audience ho, fans ho tampi in asei u hi ipi ham. Love song la sa ahilou le, stage sunga la khat hin sa ding hin. Coat le tight suit kivon hen lang, kilom tah in, mipi japi masa la sa le, ti hi amo deisah ahi in na. Ahile hiche hin, atamjo hi alhangpi a vet teng le, gospel la sa ho seh ham ahilou le, iti ga sei ding ham, hen lang ho hin, henge, coat tight ho chu abol na ve, ahung kile doh til, kiti le, ahung ki tu ho khangthah ho hin atamjo hin, hichan gei lom lom chu von chu ana bol pou hin hiche nangma ngaidan hi ipi ti ham che. Chi, kivon dan lampang ho hi, lam khat a sei dingin ama ma lunggel sei thou na a. Standard na. Tu dinmun a, eiho standard level pa hi pha lou dan in alhangpi in ka he. Ahi chu, kah la khat le ni jong chun abol nante. Ei sunga jong chu mi kibang lou ahin na. Abang loi chu city sunga khanglen a standard tah in khomang loi um in. Gampam a ga khanglen loi um in. Thinglhang khochong a pat a hung kipan doh loi um in. Hichu ama man, anei lal jeh a bol lou loi jong um in tin. Hijongle alhangpi a chu standard level pa hi. Ijat na i pen vang vang chu i phah jep lou lai u hin ti tia ka lah chu. Ajeh chu chi level in phah na di vang chu mipi hon i het diu khat chu. La sa ho hi support uva le iti aman ban, ahilou le jat dang in ban, stage chunga coat le tight suit a kivon a la sa thei le, ipi jeh ham kei jong ka bol thei u ahi ti chu, akihet u hi hinla, a situation ahilou le, i level ven a phah nailou chu, ipi jeh ham ti le audience ho no khut a kingam kit na hi. Ipi le ban chungcha la kit itin. La na hin sah hi, iti kum a pat a na hin sah ham, ahilou le, iti lam dol a la sah na hung thanop kha ham, chi chu chomcha khat in seipeh. 93, 4, 5 ti lah hin local lah na. Area local lah hin kana sah tan in. Ahivang chu i sei banga chu neilal refugee grouping a kona hi kahung kijil pan ahi la sah. Kahung kijil pan a, eima lunggel a chu la sah ding chu kingaito thou na a cassette album bol di chu. Ahivang eima dinmun a, atah lou jeh a chu ana ki silent ahin. 2004 a hin Sugnu lang kahung lhun a hi, loite ho khat in nasatah a ahin pohnat jeh a chu. Public lah a tia la kasah teng le kei chun imam kagel kakigel lou vang a chu. Ka aw hi ana dei tan dan ahi. Hijeh a chu ama hin, neo khat sponsor bol a. Chom khat ga khongai te, chi loi khat nati chu alungset tan ahi thei le ama kona, hichan gei nong phah hi me kiti mai le kisei khel a min jong chu nin mention ti lungset tan. Ama chu, Seineo ahi in na. Tua aman, kiti mai le nam sunga jong nam natong, nam sepai langa jong napang ahi e. KNA langa napang a tua hi le silent tabang a um hitan. Aman le Isak jong ati uvin na. Lamkai neo khat jong chu ahi thouvin. Ama hin a cadre so chun apohnat jeh a chu khatvei in kou a. Kaga che le tia pan a chu sponsor in bol a tua. Golpa lai kaleng hite, hiti cassette masa penpen. Mi jousen hepon tin. Hichu kan bol hon a chua pat a chu, Kanchi kiti khu. Chua pat a khu neo khat kei jong ka thanopna hung kibe a, kahung che pai kha a. Ahile kipa um lheh jengin, chan gei a gou mantam tah khat ana mang ding tasa, aloipa ngai tah, nam natong khat eitin kipapi um lheh jengin gel teng ijat jong le kipa um in. Abanin, mi tampi i um nalai diu tahsan in, hiche hidden talent nei ho hi, society sunga nam natong ho in lungset tah in backup hin bol uvin hin kithopi kit uvin tin, kahin tem jo kit nalai in. Ahile, mi het thei ding chun nang hin, la hi tampi nan sa tai na, 2000 na sei banga chu 2004, 2003 lang peh a pat a chu la sa in hung kipat na hitia chu genthei tah insung hahsat le dinmun hoilou tah kon hung kipan hijongle chun tunin vang society sung uva hin mi het khat artist la sa khat chu nahi tan, kipapi nom lheh jengin. Ahile, hiche la na sa lah hin, hiche la hi kasa a kona hung min che kahi tile, chua kona min in het nahi ti chu, nangma gel dan a chu ipi pen la? I hetnau masapen hi ka ginchat dan in Kanchi ti khu hi jeng in. Sero Nepali tia ka sahna khu na. Chi khu hi jeng in ka ginchat in. Ahivangin chulai chun, a la hi, min ahet vangin, asa hi koi ham ti hi ana het lou lai u ahin. Ahi chu, combine a kana bol hon ahi a chu. Loite toh. Atum a kei hi na mong mong chu min ana het lou lai ahi. Cassette minu chu heta jong le na. Chua kona chu Kansiri singer tia ke, ahile Siro ti khat amin pha kit na, Siro a chu atamjo chu Meitei le Nepali ti ding, Kansi kiti le Nepali hung kit ding. Hiche hidden khat, akisel gu khat um kit chu tunia hi, i kisel doh sah kit lou ding. Ipi jeh a chu Kansi hung pot lam chu brief hin sei kit na chang chu. Siro Nepali tin number kiti na. Nungah khat ana um a, chua hi, ka loipa, mi jong, mi tampi jong hen tin, Paokhanlen kiti khat, ANL album ana bol pa, Sugnu ho na. Ama hin, hiche nungah nu Nepali nu chungchang a la ana sem a. A la sem chu kin modify ka bol kit na, kan sah doh kha ahi. Kipa um lheh jeng in. Hiche Sirong Nepali numei nu chu nom in lou hile tunai Pu Kamboi chan gei a chu mi ana het lou mai thei hin. Ama chunga jong aman tuni ana ve ding hite hi jong le kipa thu sei kit uve. Ahile tun, field chom khat hung lut kit hitin. Kuki sunga i la sa thim, sorry, Kuki sunga i la sa hilou la album kiloikhom ni themkhat um tei ti tahsan um in na. Hiche nangma jong, nangma tah jong ka pu ex secretary nana hi in, nana tu in chu chu i khat i kiloikhom na ijat tabang um am tu le tua la sa lama? Tutua hi kei het dan toh ba ahile, Kuga kitin na. Kuki gospel langa hin. Aban le, Kapu kiti teng le, masanga Kam ana kiti chu. Pu Beni holoi, veteran holoi ana khat u chu. Chi hi hung kitha reform tabang hung kibol a, amin neo khat hung kikhel a. Ahi chu scope hi expand hung kibol a. Alet theina ding chana chu hung kibol a. Tutua hi Kuga toh Kapu hi jeng ni ka ginchat. Adang hi um jong le, pia film lang na, adang dang hi dia ka ginchat na. Ahile, la sa hi ga sei ding chun, la khat in sa doh teng le, mipi ijat ham khat in, aphatchompi in, aphatchompi in kiti dan chu. Lunghal khat jong chun, chi la chu ngai a kona chu, lungsung kisudam thei, ahilou le, ipi ham khat, ti sei dam, aphatchompi na lang chu, ama lah dan ahi kit tan na. Hiche insunga dinga ichan gei a phatchom am, ahilou le, society sunga dinga ichan gei a phatchom am, ahilou le, la sa, la na sa hi na inkoten ahilou le, hitia chu nan support am, chu chu themkhat um tei ding hin, chu chun themkhat nin seipeh. La sa hi, keima gel dan tah vang chu. Jan sei banga chu, ama ma gel dan hi ana. Jongle, music kiti ti ngai le, ipi ham, a line jong apoh chu. Lunglen lang khat um in na. Lunglen lang a i sa ti khat, la khat bang chu, i sa ti ngai le, i lha ti ngai le, koi tabang a ngai ho chu, a lunglen khat chu na ngai ti ngai le, a lunglen na hi dam hiu diham tin ka lai. Aban le, la chu, ti lang la ketho, ti lang ho bang khu. I sa ti ngai le, la kiti kit vanga chu, hilanga a ngai ho hin, ama hinkho toh kitoh lou a hi kit lou chu, a ngainom kit lou chu. A chu, a dem ngap kit jeng thei hin na. Ama ngaidan, lunghel la hile, mi lunghel hon a ngai le, ngainom jeng na. Chu tho jeng, mi ketho hon, ketho la, la chu la, ngai teng le chu le, thanom kit, lamnom kit jeng u hi. A chu, ama dungjui a hi, a ngainom nau hi um dia ka ginchat. Ti chu i khat, sei bangin, chi la na sa hi, la sa lam, artist lam na hung lut, field a na hung lut hin, insung mi a kona, ichan gei a bad comment um kham, ahilou le na support uvam ti chu neo khat nei seipeh u. Insung langa kona hi, kiti mai hen lang hile, 92 3, Naga toh i kikal thu, chu a kona hi insung dinmun hi kana kikhel kha uva na. Ya chu, hulanga, ti lam lai kahung lhun ngel uva, la sa album yo kahung kipat na jong chu. Inkote chun hinge, ei support lheh jeng u chu. Jongle, sum le pai lampanga chu, family condition pa chu na. Moral support chu abol tho e, abol financial a chu. Financial a chu, tilai tah dinmun na chu ana hahsa jep na hi a chu. Eima le eima ahilou a le, loi le pai ei ngailou hon hita chu support eihin bol a, chan kahung gei kha a. Aban le, second step a, kiti mai le, Kakai, Tongkai, Baite, MDC, Sangaikot block nga, Lailuiphai haosa te. Ama khun naolhum pa khun jong, ana pohnat tana. Ama na second step ma hi, Janmang Mel kiti ko sponsor in bol kit a. Cha chu, ban ban a kahung che tou kha. Ahile, ga sei dingin masang chun audio cassette ana hi in na. Kha, kei ngel jing jong kiti mai le hung kihensah na chai pon. Walkman ani kichoi ana cassette kihen a cha cell battery ni kichoi kingai ahin tu khang to hin. Akhi le tan. Tu khang ai, lasa jouse hi iti kihet doh lam te la khat a an sah doh le official video lang ahung lut pai uvin na. Hichi change hung um na khat ahin. Nang jong, alui pa toh athah pa leidom a khat akijop mat. Chun hi tho in, hichi nahon audio cassette khang toh tu khang hi chan gei a kikhehna namu jong chi. Akikhehna chu tampi chu um nan, hijongle kei gel dan a hi, chi audio Hitile, Park Cassette hon ache lai a chu a value hi hoi diu jo dan in kahe. Tulanga hi i vet na hile, paisa nei nei ahilou a le, ahao anei jou, alunglut pa hin, abol le abol jing khat a kamu a. Ahile, generation dungjui a vang chu, kinom le kida le, album visual lang hi bol teitei vang chu ngai in kasa. Huti lou a le, lhangpi mi get mi hin vet dinga hi, audio mei mei ga bol pa hi, asum i sen pa hi 30, 40 minimum ahin na. Hiche va khu, akimudoh kiti le, akilamdoh khu um behseh lou in kahen. Achu album visual lang hung hi tinga le, video hung khat ting le, koi koi in jong mu thei hung hi ting le chu ipi ham, lunglutna khat anei ting u le, cassette jong chu na, khat khat in jong an choh nom na kamu. Ga sei ding chun tua, amasa audio cassette ana che lai chun marketing lampang hi theng theng sei ding chu, tu sangin hoi jo dan ana um hin na. Ka sei khel lou le, ka ti dan chu, chulai chun dubbing kiti ana um pon, mobile ana um pon, mi ala ngai nom doh sin, cassette store a ka che, cassette khat khat a ka kichoh. Hinla tu khang in vang mobile, mi jouse khun a mobile um tai na. Mala YouTube um in ahilou le, chuni tia chu album hung kitho doh te, atam jo hi free ngen ta bang a hi, 100% la chu 30% bang chu, ga sei ding a chu kei ngel ta album bol ka hi a chu ka het ahi in. Hiche, nangma gel dan a hi, masang to chun vang chun henge, hung kilen kiti le chun kile thei lou di tai marketing lampang hi. Hiche marketing lampang hi, iti kibol le, themkhat a ki control jo da mai le, ahung hoi thei dem ti chu, lunggel na nia le neo khat to nei sei. Hiche marketing lampang hi, ana kipot nap man sapian chu langkhat a sei a. Hiche hi hi. I nam sunga nam len kihi hi jong le, gam tum kinei hi jong lam dan chu. Churachandpur a hiche kapu reformation ahung ki reform kon chatna chu mi li ham khat bou hin vehicle badge ka beh uva, DC a permit ka lah uva. Pon tah a hiche number one a kana chepiu chu hiche permit, marketing pa hi. Hiche hi akitup thei chan a kana bol u. Le hiche Old Bazar, Churachandpur Old Bazar lah a khun i sopi ho ham ma ti mai leu hen na, gam nei ti ho bang hin, nasatah a eiho la cassette a hi business ana bol u. Ana bol u a hiche ho bang chu. Hatah a kan boi pen, hapta khat hapta ni sunga hi mong thip jeng uva, kap loi jong um jeng uva. Fine ka bol uva ta chu kan suhtup u. Ale, abana hi marketing pa hi sei bangin gam tum nei hi jong le hin public ho khut a hin tamjo um e kati nom chu. Asa chu asa hitan na, abol chu abol ahitan, hiche support hin pe ding ho. Public a kona hi, angai mai mai hilouva, ipi ham, suggestion ahilou le, sum le pai hin ipi lampang hi jong le, amon support hatah in bol teng u le, hiche marketing pa hi chamlou a kikeh jeng ding kamun. Ahivang tu dinmun hi vetna hile eiho hi. I nam u hi ngaitho a, man bei a ha ngai a ngai ding, ti lang joh hi thao nom i lunglut nau hin na. Hiche a hi, koi jouse hi, professional a kila thei lou khat a um doh e ka ginchat. Tua hi i het ma bang u chu mipi ten, "There is nothing free in this world," ati khat a um in nai che. Na mi la sa khat ahilou le, na ngai van na ngai a, na ngai nom a hile video so ding sum sen ding chu na eng si ham. Chu chu nang khut a kingam kit ma marketing hi hung kiti teng le, i sei ma chu pon a hi um lheh jeng in na. Ga sei ding chun, eiho i sei bang a chu, tia hi khat in tua hi studio ga lut di sum, aga sen di. Ahung doh teng le ani khuma ma chu hoilai mun hung le free a chi di ta chu. Aman hoilai kona sum chu chu, a le mo a ban la chu asah thei kit diam ti chu mipi ten, ini po nat hu vin lang hiche hi, official tah a hung kibol gu hi jong le, a video beh khun ini support u le chun, a lasa teni ahilou le video bol u chu hung kitho khom ni sa khun a chu marketing neo khat beh hung di chu tahsan um e, mipi ho na kithopi nau, na panpi nau ka ngaicha jing uve ti chu mipi ten na heimil lou diu hin tin. Khat vela khat chun Facebook khat a thil khat ka mudoh in, Kuki te hi lasa thei hi ve, lasa them hi pouve ti khat kana mudoh in. Hiche mipi jouse studio lut le, yo, Kuki chate i lut la le, mi jousen studio la khum le la sa jeng o. Ahivang a chu i sei lasa thei te hi uvin, lasa them te hi pouve ti hi, hiche ipi kisei na ham kiti mai le, ga sei ding chun a difference chu neo khat in sei peh o. Hiche jong hi agil agil khat hi tho in. Mi umchan thangse kiti mai le. Boltheina nei khat, chihna nei khat, hausatna nei khat chu eiho hi alhangpi a i nam hinau a hi mi bol jouse bol ding na. Ahivang a chu, koiman a professional a ka chepi deh lou. Thangset man ti ding ham, pem khat jeh a bol loi jong um in na. Ale langa platform a artist khat, actor, actress khat umchan chu thanop jeh a het kei jong kahi ding ta mo bol loi jong um in na. Jong le, hiche hi inam hinau khat jong hi thouvin tin. Aban le, apoimo pen kasah vang chu, hiche kiloikhomna pa hi. Tun, Kuga umin gospel langa, Kapu umin la lang, adang jouse hop dingin. Hiche bang hi kitup tah a kibol a, constitution phatah a kisem a, dan le mol ho phatah a kitah a, hiteng le artist khat chu alou thei louva, asah abol masang le khun patepna khat na. Atun jong chu Kapu kana form lai u chun dan ahin kabon in kana koi uvin. Avang akifang, kifang dan hi anom doh in na. Ma kifang san man pon. Chea chu, ala na kigol nan chu ahi a le chun. Apoimo le enrollment ho banga khu, koi ham artist khat na, hiche Kapu enroll hin bol ding bang chu phatah a interview na. Type ma bol dingin, ama chu qualify nam hilou ham tiu, vet lhah ding chu teng le chun, phatah a vetkol a, ahi thei nai ti le chu include ding na. Hiti louva chu mi jouse artist a mo sim sim lou ding ti ana kigong in. Ahivang chu, kiti mai le, ahi ding banga ana kifunction jou tapon na. Support jong neo khat lhasam ji in tin. Chun tu chan gei hiti ana chi jing tan na. Adih din, gollhang chapang ho, le nungah chapang ho hi, thanom dih uvin, hiche music lampang ahin. Eima thanop vanga chu thil hi kimo chan thei ahipon. Adih tah sei danga chu hiche music lampang hi, talent kiti mai le. Kithase lheh jong le ibol thei khat chu talent ahi jengin na. Chu mi jouse chan thei vang ahipon. Ka advice na nom khat chu tu khangthah ho hi. Thanop vanga kabol ding hilouva. Abol ho hi, anei ho joh hi, support joh hi pha ding ham ti kagel dan khat. Hoi le kilom kasah ahi. Tu khangin, sei bangin. Lasa thei ngen ihi jeh u chun studio i galut uvin la khat la ni isah uvin, idalha uvin, anung ama um talou. Ana umsa la professional line a hung che gu doh ta, amo that dan ahi um doh ta chu tai. Chuti, kasei vat cha khat na, sei kit leng. Hiche ho themthem jeh a chu lasa a thepna nei tahtah ho jong hi quality hi ahi ding ma maintain jou talou na. Ale tun kah la khat le ni bangin mi la sem ham, ale kol la ham, sap la ham khat chu an ledoh a, remix ham translate an bol a an sahdoh teng le, ala tuin ham pem khat ngai jeh a chu, a-o toh kitom khat a chu mo min phao jeng a. Ahivang a chu koi ham o artist chu, koi ham o asa, koi ham o ti la kimu jou lou ti loi tam a tam jeng ahi na. Hiche chu ipi jeh ham ti le, a talented hilou jeh a chu. A chu hiche themthem jeh a chu, 70% tabang hi, hiche lasa ho quality pa asuh nem in kamu kin. Hiche amin phaona pau chu ama talent lou beh, just, copy abol a, kona phao ahivang chu anung ama khe kit talou. Chu tabang chu ahi na. Ipi le tu nangma personal line a chu hung lut kit hitin. Mipi te ni sei bang u Pu Kamboi hi, personal thu jong chu het nom diu katahsan in. Ipi le tua hi, nangma personal line a kadoh masat pen nom chu. Tu le tu dinmun a hi jinei nahi tam, ahilou le gollhang nahi nalai ham ti hi, mipi jouse kidohna khat chu hite ding tahsan um in. Hijeh chun, chomkhat nin seipeh uva che. Chuvang chu gom lam in sei mai le han gollhang kahi jeng hi. Problem a tu da ho vang chu, kisei le sao ding na. Family kon di tem khat gam tin jong hi mai thei tin. Ama le, mihing khat kiti hi, i thanop lai ti um in na. Gollhang a nunga, romantic lang i lunglut lai tah khat jong um in. Hiche stage a khal teng le vang chun step ni le thum um nalai in chong hi, ga kitoh kha, hiche step pa chu ga kilho kha man dan in kamu in na. Chea chu aching kihilou ahivang a thil hi future pa kimu val val in ale. Kingap lou hi dan. Ajou a sei hi na thase pon nungah hi, nungah hon het diu kha chu Pu Kamboi hi gollhang nalai ahi ti chu, ni kimel cheh u na koi tabang khat in. A contact number hilou le ipi, adang, personal details dei ma jong le, kei koma nan contact thei. Ipi le break chomkhat na lhau tin, break jou teng le ama pa chanchin hihen lang society sunga, thudoh neo neo dong kidoh kin break chomkhat na lhau hite. lha tauvin, tun break jou a i kihoulim kit diu ti ma bang uvin, Pu Kamboi toh abana kihoulimna ding phat in la kit tau hite. Ajo chun nangma personal thu chu ini kidong than in. Hiche i sei bangin gollhang chu nahi ti chu nangma na tahsa tah, nangma kamchang tah na kiphondoh tan. Hinla na personal asung langa secret um ham ti vang chu kidoh da tau tin, ajeh chu mihem in boina jat chom chom kinei ahi na. Ipi hile tun i personal line chomcha khat i sei bang chun, lasa minthang khat nahi tai, nangin jong lasa gospel singer kahepoi, country song lasa kahepoi, love song lasa mi ahi kahepon. Hiche lah hi na ngaisang pen kiti mai le khat um tei ding ahin. Love song a hihen lang ipi ham le, nangman na dei chan chu na ngaisang sese chu chomkhat in sei teu. Hiche jat ni in sei nge ong. Ahi chu ngaisang kiti le mi kibang lou ahin na. O a loi lou le, ipi ham khat performance a tim khat am. O langa sei ding ahi, ahi tia pat a kana ngaisang chu, ka neo kiti le, ka khohet til a pat a, lasa ka lunglutna pat a kana kijin, Michael Luncha hi. Ama hi, a o um dan le, a style bol dan, ipi lampang hijongle kana ngaisang ahin na. Hijeh chun ama lah a kona kho, hatah kana kitil ahin. Aban le, Pu Jangkholam hi, ama hi, thil chom beh ka ngaisang kit nan la chu hinan tin, na. Ahijongle, tuni chan geiya, nearly 100 ti tate, or 90 ti tate, akum khu, asang atam atam ahitan. Tuni chan geiya nang le kei, ama toh kum toh hisap dinga chu, loi khat leng khat a kivop ma program lah kiche khom thei nalai hin khu mana, music angailut pa khu na, a o kikhel nailou toh khun. Hiche hi khun hatah in ka ngaisang kit in ama jong hi. Adang jong chu thim moi kati naipon na, eima deidan khat chu. Deidan jat, mihem deidan, ahilou le ngaisang dan chu. Ngaisang kisei la bon a kan sei mai. Ngaisang chu um soh kei uvin, hinla chu kah lah chun eiman, mi, ipi me na dum tile, chu me chu ka dum ti khat chu, chutabang chan a chu ahin na. Ipi le, Pu Kamboi lasa minthang ngaisang ho chu ana sei tan. Chu, ipi le, tua hi nangman la nan sah til a pat a hi, audio cassette chu ijat nana semdoh am, visual a vet thei dinga ijat nana semdoh am, total a la ijat nana sahdoh tam ti hi, na geldoh thei a le, chu chu themkhat nin seipeh ve. Ahi chat le ti vang chu ka sei thei tapon na. Ahi chu group a loi, singer a loi tampi um in. Ka het dan a hi album hi abon a ki release ahi vanga seize ka bol loi jong chu um thou a na. Ka khum mong mong kiti mai le 20 ho, around 20 date. La 20 lou album na. Album. Audio plus visual a jong. Visual a hi um be lou ti di hi ahi na. Group ma khat vang chu ka ja uva. A la sei dinga hi 100 above vang chu. 100 plus. Het thei se chang si hi na. Ka khum mai mai chu le, 200 ho ka hung nai ta mai thei na, hung hing ta mai thei. Kipa pe um lheh jengin tuni chan geiya la 100 val hin sadoh thei i nei nalai uva, i kihoulim thei i gel le kipa um in. Audio cassette khang a pat a tu, visual khang chan geiya la ahin sah ama jong. Ama kha, la aban aban a sah jom jing theina di Pathen in damna hin pe mai in tin. Chua hin, kisei kit le la hi masang chun iti sei di ham. Lasa minthang ho hi na. Mel ana kimu nom in, ana kingaisang dan dan chu. Ajo a question khat, previous question khat toh chun hung ki related thim in chi. Tu khang hin, i sei bang lasa i holmo ji tau i ti gel le. Nuijat ja um in, jachat ja um in. Tunia hi koi ham, society uva tu nangho banga mi lah a ka podoh ama hi lasa minthang hi ka Kuki lasa minthang hi ti thei behseh hi a kisep hi in ka mu in chi thei ta sei ding chun. Ipi le tua, chu chu na dalha kit noi tin, ka sei nom pen chu, hiche kiloikhomna ka pu Kuki Artist Progressive Union na, hichan General Secretary na natoh in. Hiche ajo a na sei, defunct nan ti pa, ipi jeh a na defunct a, kum ijat na defunct ham. Chu, neo khat nin sei. Oh, chu chu second term ti mai u tin na, ka pu a dinga chu. Amasa first ho loi chu, Benny ho loi, veteran lang ho ngan hin na. Alo le, nang singer ho jong hi tho in. Ani na kei toh le, oi Pu Lenchung toh kahin poh na hi, term khat i kum ni hi a. Kum ni sunga hin, tichun, ipi ham, explore na, tile artist khat hina gam chom chom, state chom chom a, i u i nao um ho jong hi nasatah in vil ding ahilou le, ka pu night tia, a district wise a gam gam a ima, eimi ho umna hi, chot le le dingin phatah a khat di ti chu i lunggel ahin. Ahivangin, thil chu igen lampang lou a thil chu ji na. Sei bangin, akisei sei teng le nam thu hung hi le le. Support vat na. Aban le district wise a, akidem ti di ham, asang di kichu ti di ham khat na. Ana um jing in amang thei lou khat um in. Chu them them jeh a hung hi, i gam u hi, ipi ham, ki um khom til chal hi le pha di hin. Alen ding kichu dan a um jeh u hin. Hitabang society, organization hung hi kana het masang kana hepon. Tun vang hi kei jong thengsel a chu kahet tho hitai. Chu kapu hi North East Tour kana chepi uvin na, kana chonchai uvin. Aban le, akitong kibol lou si hi government hetpi ahilou jeh chun aboi lheh jengin. Hia chu government affiliation hi keini term a hin kan bol hon in ahile, term khat ikum ni ahin, kum thum hi keini khut na kana chesah hon, ipi jeh ham tile, hilanga toh ban, Nangni ti chu koi toh? Oi Pu Lenchung toh. Kuki Idol, masapa na. First Kuki Idol. Chi chu kamo handover kabol doh hon a kangah jeng hon a le chun langa process pa hi kichai lou ahi jeh chun na. A chun delay kana bol hon a. Hichi government registration pa hichi daldoh teitei ding kana got hon hi chun neokhat hi gap hi ana um in na. Hichi kah a chu keima hina, keimani hina. A term kichai phat na chu la hiding manga function ti chu mayor se ta na. Ahivang a chu aphat nga na chu delay kabol hon a. Election hi mo bol lou a. A chu kum khat lhing di vel hi kana poh be hon in. Hichi government registration pa hi kan chai chai hon a chu, KSO ho ahilou le advisor ho koma hi file ho, ipi ho, handover kabol hon a. Chua chu KSO ho koma, district KSO ho na. Amaho chu boina chom chom hi hung mai thei in tin, chuti a chu chomcha khat hi election hi ipi ham khat hin kul gang talou uvin ahile. Hung vai kei kha in, athah la umlou, alui teni la chinga ta na. Hichi kah a chu defunct, mi het ding a chu defunct dan a ana umdoh na. Gap um jeh a chu. Chu thi chu hi dih pon na. Tun aphat kit dan chu chapang hon an pon a uvin na. Athah in hung kiform kit uvin. Tua continue ding a hung kipapi um tan kahe e chong. Ele kipa um lheh jengin mi jousen nang hi nala sa chu ana he in, chule kapu chungchang thu nahoulim nang chu ana thi ahipon, defunct ahipon. Neocha khat gap um kha jeh a chu government registration ana dal kah a chu gap ana um a mipi hon in hetthem lou ahi ti chu, tunin clarification khat jong abol tan kipapi um lheh jengin. Ipi le Pu Gamboi, lasa khat nahi jeh chun, nalasa la, nang nasa, nangaisah pen ahilou le. Hichi kasa in kalunglai tongkhai ti la khat aum a le chu chomkhat mipi het ding live a in sah peh o. Hai ha. Kiti le lasa hi. Kei hin kalasa ho hichi mong kangainom e ti jong hi kahe dih pon na. Chu. Tua Cholhanu ti ho bang khu ala cheng vang chu le. Oi Pu Tongkai na nasem hin na. Neocha khat kan sah di ahi chu. Kala khu jat na hi vang a khu akai, ahah dan pa khu na. Live a ibol teng le, ihin dan kikhel, i movement kikhel le va ki um ahi a khu chomkhat. Hin thong katin tho kiti le na. Cholhanu, wow, wow, Cholhanu. Golei mel kamu teng genthei kei. Chan chu mai ho. Mipi tia music a lo la sa chu tabang ham ti chu ina ja deu ta hin kipa um lheh jengin ipi le. Tun kapu a chong lut kit hitin na. Nasei bangin tunai khat chun, kahet khel lou le. Churachandpur District KSO ham khat in tua la hin sa tha, chutah le ana sa masa jep no kikah le tha ho kikah, kiti mai le. Alui jong ana hi behseh lou, tha jong hi lou gap themkhat ana um in. Hicho toh chun, tua upcoming artist ho hi, iti sei dem, ahung kipun uvin. Tun election ana nei uvin, president aduda ho hi um hite la kilom in na. Hichi nangin nasei bang chun kipapi um lheh nati in. Ele icha hi no hi, na join nalai uvem ahile na dalhah u tam no? Angaina a vang chu eiho kiloikhom dan dungjuia chu na, KSO le, kapu le, lamkai lui khat chu term khat tari chu advisor a na, aki um jeng ahi in. Hichu sei sei hi ong le, amahon jong henan tin na. Ahi jong chu hesa kikoi jeng ahi. Member, active member a, hitia galhei le le, gajao khat chan tan vang chu kabol talou dan in kahe. Okay. Kipa um lheh jengin advisor type chun ana um tauvin amaho tua, masa president, general secretary dang dang ho chu, lamkai tu hitalou. Lamkai hung sui tho nauvin tin ave sui ding, a guide ding joh in um tauvin kipapi um lheh jengin ahile. Hiche hi kadoh got hi lasa mi khat hina dol a chu na. Society sung khat a hin eima mopohna, tekah nan kei bang chu iti sei dem, film kabol in, album kabol in, hiti chun kamopohna kiti hi kabol thei chun nampi na katong in. Nang na, chubang chu nathepna, na talent chun nampi na natong in. Hichea hin, la nasah sunga hi ipi hi nopna nato pen am, ahilou le, hiche lai chu kache chun kagenthei pen e, ahilou le, hiche kah lah chu themkhat nangma journey chu neokhat seipeh. Nan sei le, kageldoh chat jengin. Lasa kachena a, kaheimil lou thei, kaheimil thei lou. Kaheimil thei lou kiti le, genthei jeh na, nopsah jeh hilou, genthei na jeh a. Khat, Sihao na, Chandela Sihao. Chavang kut tai pita khat a kache nau a. Kahung kile lang ma program chai a hi. Mi jousen het mai thei, gamvetmur, lonpi gamvetmur kiti khu. Lai khu gam jong gim nei a ban le, tui jong kimu lou, network pipi mai khat jong um lou ahin. Jana kahung nauva, lai artist ho toh sound ho toh. Amul kiti le, amul vum kom chat. Aboina lai tah a khun ka gari u sel den in. Khovah tah goju a mei kimu lou, tui kimu lou, pon kimu lou, an kimu lou hi jeng hi. Chua khovah kei a tarpaulin ka kithah uva gunoi a loi khuni a tui ka chih mo chu. Ka geldoh le, itobang hinkho hi. Henge, mi jousen chun toh pon te. Hijongle, aphat hi lasah sung hi ahung sao teng le tua khangthah hon jong a tampi gam ten an to nalai ding na ka ginchat dan ahin. Hitobang chu lamkhat a sei a, apat tah dinmun dinga chu thingnoi toh kikhe talou ahi, thingnoi nam sepai ho na, thoh genthei ho toh kikhe talou ahi. Hotoh ka geldoh ahile, ngah jeng thei ahi na. Hijongle i talent khat ahi jeh a chu kiche pai tentun kit na, khovah kei ta chu ka thoh uva, jingkal a, lonpi te ka del uva, kipa um tah chu lonpi a, lonpi kho a, an nei honpeh uvin na. Chu sound te toh, transport te toh, artist ho toh, an ka neh uva ta chu. In lang kan kijot kit u ahi. Ala ka nopsahna pen kiti le hin, nopsahna pen hi kibang pon. Pita Charjang na. Chalva. Chalva. IT Road Chalva. Lai ka chena toh chun program hi. A khomun, a khodin mun jong chu kin ka jah a chu ka gel toh na kibang lou in. Anom a nom alen alen ahi toh ahile. A program um dan toh, keima kigel dan, keima hinkho man dan a chun na. Ka artist chena lai lai jong chu. Ka nopsahna loi tah in ka he. Nangma expectation thu chu chun na um tah le chun na. Gentheina ito chu chilai a na sei lonpi gamvetmol langa jan khovah go na thoh chu tuhin apet tah chu gentheina lung jong na lunghang mai thei. Tuhin gel in na lung jong lunghel ding avel in kou go thei lou ding na chi hi kipa um lheh jeng in. Mihem hinkho journey sunga gentheina le nopsahna kitoh ding mong ahi in. La, lhadai deh lou a tuni chan gei la uva, aum thei a, la sah sah jeng hi kipapi kit uvin. Ipi hile, i kihoulimna jong hi akichaina lam ahung hi thim got tan na. Ahile, la na hin sah pat na hi, na pohnatna kiti le, society in, iti sei ding ham na. Ga sei dinga chu, ipi hin ei support pouve, ipi ham ti hi chu nangman na pohnatna themkhat nei seipeh u. Khatvei toh nei sei. Kati dan chu, la na hin sah sunga hi na. Na pohnatna tampi hung um ding tahsan um in. Oh. Ti chu nam level ham lou, nam eima level, personal. Nangma personal hin lang nam level hi jong le, akhoh poi na chu. Ipi chu na pohnat pen a ahilou le, nampi hin ichan gei a, iti sei ding ham, na backup louna um am ahilou le, ipi ti sei ding ham, na noisena ti ho chu um ding hi na chi kah lah chun chi, na pohnatna pen chu. Ipi hin na pohnat pen um ti chu. Pohnat kiti mai le, nam level lang a jong hin na. Kisei le isei ding lom behseh vang chu hipon. Ahivangin, nam thu kisei teng le artist jong atongkhai na. Ahilou le, thingnoi ka hepoi, social organization lang ka hepoi. Kiloikhomna kiti phat phat ho hi atohkhah soh kei in kamun na. Tun ga tekah dingin, music bang hi hatah a kichepi a, asa hon kisa kisa, actor actress hon abol ti lom kibot tai khen chu. A support hi, ahi ding bang tah hung pot ji louna hi ipi ham tile ka pohnat pen chu, number one a gam tumi neilou na, marketing lang hung hi kit tan chi. Gam tumi neilou jeh uva hin, talent nei hon jong ijat na ibol lai pen vangin equality u hi ahi ding bangin pot thei pon na. Marketing umlou jeh ti taute. Kah lah a, mi lah a, ningkoi kah lah a ta, ikihoi le le thu hin, atum a gam khat inei lou jeh uvin, hinna jou ahipoi ti hi kasei nom e na. Abana, anina a chun, inam sung uva, kiphung khan ti diham, kichang khan ti diham na. Ahamdoh taphot in hiche phung le chang thu isei pau hi. Hiche jeh hin, ijat in kakingailui, ikingailu ve iti vang uvin, hichen ihop khen lele uvin kamun na. Chapang cha jong, even Facebook lah ngel a jong ivet na hile, koima amin a ko phung jaolou um behseh in kamu pon na. Aphung chu jao teitei, aphung chu ni vei jen jen jao loi jong um kit ni. Hiche ingailut, phung ingailut pau vetsahna hiche hun Facebook hun kilang tah in kamu ne. Abang loi in, nami ho vang chu ngai ma mai thei uvin na. Phung hi, aumdan chu phung min sehsuh lou chun na. Nining, Touthang, Khongsai kiti. Phung ni jao khu hoilai pen khu api ko ham na. Amaho chun ako khat nei nante jongle. Chu kilom behseh kasa poi. Phung hi, hitiang le ha ngailut da leu hen chu, artist kahe poi, footballer ho kahe poi na. Ahilou le, comedian ho kahe poi. Koima actor, actress ho kahe poi. Abon hin, hiche nam le cha, nam le phung hi ha sei da phot phot leu hen, kibung khat na hi um dan lang hile. Number one a ikhantou nau hi, hi pen ding ham. Amaho i support thei nau jong hi pen ding ham ti hi tun. Achaina in hiche thu a hin, ga khat ga sei lang. Inam pumpi uva hin, Manipur hetpi thei dingin state recognize a chu ithou tan na, Chavang Kut hi. Chavang Kut imang jiuvin kum khat le khat vei bou imang uvin. Hiteng le hin, koima hetpi lou a artist ho kiboi kiboi jeng, ipi jeh ham tile. Kibung khen, kichang khen pa jeh hin na. Phung le chang keu hita louvin. Thingnoi lang ho chan chan a hin na. Nam sepai ho chan chan hung kibung khen teng ule. Ani khun ni le khun, ni khat bou phat kinei, amaho jong nei jong kinei na. Ale, mun khat na chu program district wise ham khat a in kou. Thingnoi lamkai ham khat ahilou le, agam sunga thanei ham khat in kou sah u na. Hey, nang chu ahilou le, Janglal Thengnu chi chi, nahung lou a lei thei lou ding ahi ti force khat hung jao jin na. Chong hi, kasei lou, kasei nom lou, nopmo kasah tah khat um jin na. Hi chu, as a celebrity khat hina chu, henge regard ibol uva le, ibol diu lompa chun kibol hen lang na. Ama chu, kathu thu chu me ti khat hi, inam sunga achi jing in na. Kin sei lang da dem. Ti khat chu chi, politician ho kahe poi na. Ahilou le, thingnoi lamkai kahe poi, social leader ho kahe poi. Hiche khat hi chi pi, artist pa, artist nu value pa hi, dop ding, semtup ding ti pa hi, agel phah louvin kamu. Gel nauvin te hijongle, ikamchang vai, ikhat, ikin vai pau hi. Hiche pa hin thil se tamtah akoh in kamu na. Ale tun, Chavang Kut na chun khat, inam nikho hi a, hilanga thingnoi group khat in, ahilou le organization khat in, in kou tau chu. In kou, hapta kit le, hilanga, state level a ham na, ahilou le, Sadar Hills ham khat na, group chom khat in in kou kit u. Ahipoi nu mo sei, hilanga, min, ei kou tauve ti ti tele. Amo darkar lou pi, lang, keiho lang hung lou le ti khat hi. Nia hung din teng ule, akah lah hin keiho neutral in ka um thei ji pouve tah tah. Artist ho hi, akah kum le kicha ji. Ibol khel i um lou vanga chu in bol dan pau khu. Hilanga, i kou masa pau koma i chi teng le, khat pa, langa pau koma i chi lou teng le, het thei lou khat a chapang kol khat toh in, in bol kha lam tia kichatna chang jong um jin na. Hichu hi, artist kisan music kiti hi chamna hin, music lam mi kisan ka kichat thei jiu hi, ipi ham tile, inam sung uva, phung le changa kidemna, kikhenna organization na. Ale, ipi pi lampang hi le, hiche kibung khenna pa hi, hiche a um lai se vang hi, ipi kibol jong le, aga hi sohdoh dingin ka gingcha behseh ahi. Kipa um lheh jengin. Miten ban artist lasa ho ahilou le actor actress ho hi invite abol nom teng le a in a gache a kimupi un eiho vang chun. Lampi lamkah la kimu chini le chulai chu concert a mi hung lasan hung lou lei thei lou le phone a chun gih tho hi aban teng le lungset a koi organization kahe poi, koi, khosung level kahe poi, hiche ni bol talou diuvin temna kahin nei kit e. Ipi le, tua hi kadoh nom chu, na lhasetna thu chu nasei tan. Tu na kipana kiti le. Tun, tua bang chu eihon media lam hi i khangtou lheh un chu music jong hi a part of media ahi na. Part of media hi chungchang a chun tua hi gasei ding chun, communication hihen lang, ipi lang hihen lang, tua Daily News in Eimi Times, tun, vangphat umpi khat in state a dinga alen pen teni kiti mai le impact ahin ISTV hin impact hi Kuki channel hi imu nau hi naicha hin le hiche chungchang thu a ipi ngaidan na nem pin sei nom. Pa me. Hiche kasei masang chun khat gasei ta rih lang na. Tu masang, 2017 18 ti lah vel dunga pat chun, kipa um tah khat chu hiche DDK a na. Doordarshan langa hin Pa Thanglet kiti, U Lamlen na. Hilai a ama a kon jong chun tua tabang bang hin nasatah in artist ho ngailutna hi ana nei kha in na, ama hi hilai mun a chu, ipi ham, lamkai len lang director hin pemkhat vang chu ana hi ti dan ahin. Phat chomcha khat hi ama jeh chun keiho, Kakai ho na, Janglal ho, keiho batch ho jouse chu abon in ama hin eikou vin, hiti chun, hilai mun a chun thudang seilou hel in phat le ijakai ham arrange abol jin na, artist ho angailut jeh chun phat hi eina pe jiuvin. Ahia ding a jong chun neo neo phatchomna kinei in na. Hiche bana, radio langa jong hin loi lamkai ho, amun a natong ho khat le ni, eimi sunga apuna khat le ni ana um jin na, kipa um tah chu. Mi tamtah in neglect jong leu, kah lah a hitabang khat ana um ji hi kipana um pen ahi. Hiti chun, ahung, mi hetthei le muthei in ahung um toto vin. Tunin jong achaina in tua ISTV a na, isopiu Paoneo holoi, ahilou le hiche Impact TV a, Lulun ho toh na, nangho loi tah nahung kitho uva, nangma bol theina cheh a nalai, nalai nalai tia, keiho, nin min phah thei u, nin hetsah thei u hi. Nang le kei kihet to kiu hilouva, inam a dinga thil ga phatah khat aso dinga chu kakinepna toh kipa thu kahin seina ahi. Kipa umin, achaina pen in, kiti mai le, hiche thudoh hi achaina hung hitan tin. Lasa khat nahina dol a chu lasa hung khanglen ding chapang ho koma chu ipi naseipeh nom, vailhahna chomcha nahin seipeh chu, chu achaina hung hitan tin. Hiche thu a hin ken jong seinom chu kana nei mong ahin na. Jong seisao pong katin. Khang hi hetthei ding chun generation pa hi thah thah in hung tou nai le na. Tu hi khang lah a khangthah a pen a helping dan in kamu. Ahi chu, tulai khangthah ho la sah ho imu jeng diu ahin. La sah teng ule alka kam lou le sa thei lou ti khat hung che tan na. Ahi chu hem te Negro ho part ilah tauvin. Western lang ho lou le koi koi san phah jou lou hinkho mang ho, millionaire ho na. Chu tabang ho hinkho hi ila pha tauvin le standard tauve ti chu ken jong kapom e, ahinla i copy behseh ding vang kadei poi. Ahi chu eiho hi custom culture neite hi ji uvin na. Tu hihen lang, khonung hihen lang iti jongle, imi hina pau, inam hina pau pa hi mo pai lou a na. Ahi thei le, hinge sa loi sa nante, jongle, apatna le achaina ding le hin, eiho inam hina pau hi tahlat jiji a na. La hi, isah ti ngai le, khangthah hon ahet diu kadei pen khat chu la thugol dan pa hi, a wording na, golui pao min, tulai pao min, thucheng pa hi suhtoh chat chat na, ahi ding bang tah a sahdoh ding, ahi chu mi jousen mo ngai ngai poi, aning a khat ito in kup tah a ngai teng le na, boi thei ahin, asapa sa jong mi mo thei ahin na, themmo chang thei, la jong flop thei pi thei ahin. Ahi, number one a wording ho kisuhtoh a la hi sem ta le mo sem ding hilou a, ko nei a na, ko khat nei a sem ding in, ahivang ko nei kiti vang a chu thilse, mi demna na. Tun satanic song ati uvin, satanic song lom lom chu vang ahipon. A mi khat demna ahilou le, mi ngaina thei la kisah ti chu, eia ding a agai ma umlou ding. Hichun, anina, athumna, kasei nom pen chu, hiche la thu a hin, copyright thu hi na. Copyright thu hi tu masang in, vetsah ding in ken bang, oi Pu Lenjapau la lui ho na, bang kana la ji in, ahilou le, Phulva kiti ho, koi koi ham la lui ho na, Pu Pausat ho loi, Pu Pauhen ho loi la kana sa jin na, la lui ho hi. Chu kasah ding teng le hin amaho hi, akum lut na alha lut jong le, copyright in kamu toh kah chu kana mo sah ji lou hi. Ahin, tua, khat, oi Pu Lenjapau ho bang chu, Mizoram a um a, thinglhang kun langa um. Ama kaholna mei mei a lha ni lut na hi. Ama toh kakihouto, phone ahi vang chun, kei jong kati a ja in na. Ama jong lungdong lheh jeng in ta chun. Ama la hi copyright chu in pe tan ahile. Ka chu kan sah thei pan a. Ahivang a recording, editing ho, ya kha boi a chu seize kabol a. Kanung sah talou ahi. Ana chun, copyright thu hi, akisei teng le, eiho nam sunga hi ibol jouse u ni le na chi ji ahi na. La lui mi lui hon, la khat ni asem ten, la hinga ama tahsa mitlhi puma ana sem loi jong um in na. Chu tabang chu remix bol hon, copyright ahi ding banga, la lou a, mu lou a, imo sa, imo bol a, kailam gam tin ikhel chave a le, khat pa hi apoh natna chu, ajah doh ni teng le, pem khat um thei hi na, sentiment toh kha thei hi. Hiche jeh chun, ahi thei le, khangthah hon, la hi, ngo sah sah lou a, isah ding jong le, avel vel a, la cheng vet na suhtoh a na. Ahi thei le, advisor la lampang a, adoh nom, um a le, Pi Neicha ho bang na, Veni ho bang, la lui, Vang Kholam ho bang, amaho bang hi koma copy achoi uva, dihnam adjust, akibolsah diu hin kadei nalai sen, ken jong kana bolsah jin na, pi neicha ho bang khu. Copy kachoi in kavetsah jin, kasuhtoh chat jou teng le kahin sah bep ji. Hitabang chun copyright toh kitup chat chat na hinkho mana, la asem teng le, mi demna la, ahilou le mi ngaida thei la kitoh, eithei chan a sah lou a, bol lou a vang, hiche chu achaina amaho het thei dinga katepna nom e. Kipa umin tuni lha a, Chipin Thei Talk Show kit vei channa guest a eipanpiu Pu Kamboi chunga kipa thu avel isei kit uvin. Aban teng le Chipin Thei Talk Show hi next Thursday le hung um kit in, tuni teng le chun koi chu guest hi dem ti chun nanga oi ti. Chan chu itan te, kipah e.